yang motor muisong tongo. Kita sanjak kaham jodoh no di lam sobat ini betal video. Tapi bukan hari ini sih video saya ini tongo. Ngai Cina buat ini ngai kisah Puri rok senam bisa lain naik dah. Kan senam bisa baik ya. Ngai video sih khai jak dia. Ngai senam baik sih kisah pun naik orang no. Ngai motor mui bersama tongo. Ngai tabuk song baik pemui hingga ngai. Kan Puri ngai tabun khai baik yo. Ngai ni orang no kisah pun naik do naik dong di. Orang Puri khai baik ya. Orang kasih tongo ko ngai tiang tongo. Khai kata karibo. Yang motor muisong tongo maka muya ko. Sinok ni tini horni mui hingga ko. Mushroom by alu bodi songja ko hingga. Tini horni mui dai ko. Ko tormus di bertumani. Omati khaksa tongko. Kata ko mo hela bui chalai nai ko. Salai nai ko na. Makai roti, aku Puri khai bebe dai ko makai. Tapi kayak moi kok moi. Sao cái ra nhớ đi. Kaham jata no tabuk hingke phung jadi bersing tokha tabuk thai chuk kisa thai ni se khai jagara ko hin ang taklai ni thai chuk saya ko je gori ala saksa e dongman ta hangai tinikhe gori ablai kha hapan mia gori a matai ro khai pai kisa sa kha hangai tin te sa sanai gabonai ko thai ni se khagai sai te gabon oro ni khak janai te rok kasuk toya khongkor khatik se totor bai khang ko ba aje kotor na simino sanita ko ora kotor tome khai ko ta omono khagna ko ke thai se khakla ngai ta omono na baro sipsibi ko pura naikra belai rok nobar sipsibi ngi dakha tak omono thai se khagnai ko kisar tam jani kalar kosam tongkha mon khai sinai ten sagna ko kate omo thaisa khak to lanai a duita ra sanai ta bo ko na thangai sumo ke sanambai sanai ko ro khai or hangate se totor bai khatai iro botong ikora ora khasu toya ko te iro botong ara toya kuta jotoni kotor hangko bu phani khe joton tor khai ko tini pura na khabo samjai ko na bar sipsi baram bon thaicho khobya ko helbi paikha ga duita sani hindamani no ma teisa gobang ka helbi nei ko te thai tam khagya ko helbi dikha ga yang khai risun tok jak yang mau sobura iko, bias kayaknya hajak om bisa lagi tinikhe, mau sorok sapol libai kai ko, sini kisah dikha, asek mau sok kemang liye ko, kisah tiang di dikata, yoga nih ini bohok, rok yoga nih belangkam baik kisah dikata, bohong nggak sah sinai, senabit baik deh ko, senamnya yang tak bisa ini, rok kisah jadi, sini orang itu tuh, saya ini. Jangan sini di om phang ini kita jangan khap manem ada nih kita kita juga kita angkat di sini dulu mana sabun lah Magai sabai kita tak tesho mo saunai motor ruksak omo tabuk salad sanami sanai ja beseng khai to bugini no oro pias mosorok
Rui chanai tanga tabung no rui pai dirop ke miawa puri moi song isa man tek sa motor bara tong hoga bamon ta buguni snang bi chanai te ta woro sapulai majon dok tabu oro mosok iko thaisong pes khaimini amor kisa ri nai asagri ye yok nai muske nama tabuk teisa iko ro mosobai khasi di jak ta gor ri nebo pias ri nei ko tabuk sapol kana इनके ताबो अनि मटर सलाद छना मनी रेडी खा ताबु के चासिनाइ को